Guys, mag-carbonize kita hin upa, hin humay. Kay ihahalo naton didto it aton pinakapunlaan hit mga liso. Para matambok an aton humay. Ay, I mean, kuan, mga seeds, mga punla. Adi an kuan, result. Halo naton aton tuna. Pagtatamnan, mga liso. Carbonize naton. Para an mga wawang, an mga snails, diri hira makakutkot han aton tanom kay may-ada hiya kuan, iton uling hiya. Allergic iton kuan, iton snails, iton kuan, uring. So, amo iton hiya an purpose naton. Di niyo, guys, butangan hin pinamara nga tae hin karabaw, baka. Tapos, haluan daad niyo hin kuan, compost or dinunot na mga dahon, may halo an kanan mga parot hin veggies or vegetables. Halo-haloon niyo. Di ba? Tapos ini hiya nga carbonized na kuan. Tapos, iyo liwat butangan hin coconut husk or bunot hin lubi. Haluan liwat niyo hin topsoil or an normal la nga mamara nga tuna. An diri la malagay. An kuan la, an mamara na tuna. Halo-haloon niyo para maupay an iyo tanom, di ba? Pero ako kay waray ako animal dung or tae, di ako ito kay mabaho. Ano la ta ako, nihalo ko la hiya topsoil. Total, healthy man didi an amon tuna. Tapos, bubutangan ko pa man ini hin fertilizer. Pero kon iyo pa ito paghalo-haloon nga bunot hin lubi, animal dung na pinamara, tapos ini nga carbonized nga kanan na humay, tapos topsoil. So, maupay ito it tanom, there's no need na hin fertilizer hadto. Di ba? Ako, pankuan ko man la ini hiya, punlaan ko. Di ba? Kay ginkakaon kasi hin mga snails an akon seedlings. Alright.